Korban mutilasi oleh manusia silver di Pulau Gede, Kota Bekasi, telah mengenal satu sama lain selama 1 tahun. Berawal dari membantu mendorong motornya yang mogok, korban DS kemudian berkawan baik dengan tersangka AYJ. Nahas, pertemanan keduanya berakhir tragis pada akhir tahun 2020 ini. Dilansir oleh Tribun Jakarta pada Kamis 10 Desember 2020, DS tewas di tangan AYJ yang sehari-hari bekerja sebagai manusia silver di jalanan. AYJ memutilasi jasad pegawai minimarket tersebut di rumahnya, Kampung Pulau Gede, Kecamatan Bekasi Barat, Kota Bekasi. Bagi tetangga pelaku, Mas Juniarti, ia sudah mengenal sosok DS yang tiap Sabtu menginap di kediaman AYJ. Mas juga memiliki hubungan baik dengan AYJ yang tinggal sendiri sejak ibu dan ayahnya tiada. Hal itu diketahuinya setelah sesekali berkomunikasi dengan AYJ. Berdasarkan cerita AYJ, Mas membeberkan awal mula pertemuan keduanya. Pelaku yang bekerja sebagai pengamen manusia silver di jalan melihat ban motor korban bocor, kemudian ia membantunya untuk mendorong motor hingga sampai ke tambal ban. Korban DS dinilai sering menginap dan bertamu di rumah AYJ hingga Mas mengaku cukup mengenalnya. Mas bercerita terakhir kali melihat DS pada hari Sabtu, 5 Desember 2020. Saat itu Mas sempat bertemu bahkan mengobrol dengan pria bernasib malang tersebut. Mas menuturkan, DS sempat bertanya padanya soal keberadaan AYJ yang saat itu tak ada di rumah. Tak lama setelah itu, AYJ tiba di rumah dan keduanya masuk bersama. Keesokan harinya pada Minggu 6 Desember 2020, Mas sempat mendengar suara aneh yang berasal dari rumah AYJ. Hal itu membuatnya bertanya kepada AYJ apa yang sedang dilakukannya, namun AYJ beralasan sedang memasang keramik. Mendengar alasan pemuda itu, Mas tak menaruh curiga sama sekali. Mas sempat mencium bau tak sedap saat AYJ ditanya, ia menjawab sedang mengecat barang. AYJ bahkan sempat meminjam alat asah pisau ke tetangga sekitar. DS yang belum keluar sejak Sabtu diduga sudah dalam keadaan tewas di dalam rumah AYJ. Potongan tubuh korban ditemukan di 2 tempat, yakni saluran irigasi Kalimalang dan tempat pembuangan sampah sekitar Kayuringin Jaya, Bekasi. Terkait motif pembunuhan, Kasubag Humas Polres Metro Bekasi Kota Kompol Erna Ruswing Andari mengatakan, motif sementara kasus pembunuhan dengan cara mutilasi ini disebabkan akibat pelecehan seksual yang diterima oleh pelaku. Demikian Tribun News Update kali ini, nantikan informasi selanjutnya hanya di tribunnews.com. Terima kasih sudah nonton, jangan lupa like, subscribe, dan share ya!